بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. ЧӀогӀа дукха хеттарш до. Декхар волчо хӀун доӀа деш хир дика хир дара те? Декхар волчо дан цхьа а доӀа дуй те, элчано хьахийна, Ӏалайхиссалату вассалам? Декхар вон хила волуш волчо хӀун доӀа дийр дара те бохуш сагатдеш дуккха нах хуьлу. Тахана вай ма хаьара, цхьацца цамгарш нисло вайна, цхьацца хӀумаш тӀеӀиттало вайна, цхьацца декхарш оьху вай, тӀаккха цундела и белхаш дукха тӀеӀиттабаларе терра, хӀара доӀа лоьхуш болу нах чӀогӀа дукха хуьлу хай, бусалба вежарий. ХӀара доӀа вайн массарна дукха беркат долуш, хӀара доӀа вай леладахь, нагахь санна вай декхар даханехь, мелла дукха и Деле доьхуш вай хилахь, АллахӀ Дала вайна ца моьттучу куьцара вайн тӀера декхар дайдийр долуш, и дӀадоккхур долуш, беркате доӀа ду хӀара, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгал ма даьккхира. Ӏела, Дела реза хуьлда цунна, Ӏали, Абу ТӀалиб кӀант Ӏела, цуьнга цхьана дийнахь элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечахьа цхьана стаг тӀевеанчу хенахь, Ӏела Делан элчанна уллехь волуш, и стага, Делан элча, декхаро чӀогӀа ницкъ бина шена, ша хӀун доьхур дара те, муха доьхур дара те Деле, хӀун дийр дара те аьлча, аьлла аьлла ду, тӀаккха муха далахь вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, декхаро гатвина хила волуш волчунна, цуьнга боху цо: ألا أعلمك كلمات لو كان عليك مثل جبل سير دينا أدى الله عنك؟ Ай Ӏали, иштта цхьа сайр олуш хила болуш болу цхьа лам хьахийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И лам иштта цхьа хӀун дин чохь бу аьлла, цхьа хӀун дин Йемене схьа бовзуш хила лам бу аьлла. Муха далахь цхьа лам бу-кх иза. Лам ма хаьара, боккха бу-кх лам. И лам санна, оццул дукха декхар хьуна тӀехь далахь а, хӀара дешнаш ахь бахахь, АллахӀ Дала и декхар хьуна тӀера кхочушдийр долуш, дешнаш хьехий ша хьуна, доӀа хьехий ша хьуна, аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина вайна хӀара доӀа, бусалба вежарий. قل, аьлла-кх вайн элчано. ХӀоранге боху хьуна вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, декхаро шен ницкъ бина хила волуш волчу хӀора бусалба стеге, бусалба зудчуьнге, ахь дӀаала боху вайн элчано: اللهم اكفني، اللهم اكفني بحلالك عن حرامك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك. Я АллахӀ Дела, эхь суна аьтто барций, ахь хьарам динчух со ларвеш, ахь хьанал динчу кепара суна аьтто бе ахьа, суна хьанал агӀора, хьо реза волчу агӀор рицкъ ло ахьа, рицкъангахь чорто е ахьа суна бохург ду иза. وأغنني بفضلك عمن سواك, хьо воцчу кхечуьнгара ас дегӀа дезар долуш, хьо воцчу кхечуьнга со неӀаре ваха везар волуш, хьо воцчу кхечуьнга сайн балха, сайга деана хила долуш долу, сайн тӀеӀоттаделла хила долуш долу, сайн гӀаддайна хила долуш долу хьал ас далхо дезар долчу хьоле ца воккхуш, я АллахӀ Дела, кхачаме хилахь со массо а хӀуманна тӀехь, кхачам бе ахь со массо а хӀуманна тӀехь аьлла, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара доӀа дитина-кх вайна. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك, аьлла, сехволчу АллахӀ Дала декхаро гатвина хила волуш верг АллахӀ Дала и декхар дайдойла цунна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.